Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן עין היי, סעיף א', אינמיטן סעיף א', און אריינכאפן די פאר מינוט וואס אונז האבן. So מען האלט דא אינמיטן א וויכטיגע סימן פון וואס איז אז איינער איז אויפן plane און אביסל פון א פרוי דארט א גוי איז נישט צניעות'דיג אנגעטון, אדער ביי א חופה מכבד זיין זאגן א ברכה. אדער ביי זיך אינדערהיים, let's say זיין ווייב גייט מיט אן קיין עפעס אויף די קאפ, אויף די האר, מען דארף וויסן וואס די דין מיט האר, וואס די דין מיט אנדערע חלקים, צו דאס האט א, וואס איז די דין דאס האט. So לאמיר מיר חזר'ן שנעל די מחבר כאטש די ערשטע part, טפח מגולה באישה, א טפח וואס איז אפן ביי א פרוי, במקום שדרכה לכסותה, די פלאץ ווי די חלק איז געווענליך צוגעדעקט, אפילו היא אשתו זיין אייגענע ווייב, אסור לקרוא קריאת שמע כנגד, טאר נישט ליינען קריאת שמע אויף די חלק, אויף ווען די חלק איז אויפגעדעקט א טפח. אויף דעם זאגט די רמא, ויש אומרים דווקא באשתו איז דא די שיעור פון טפח, אבער באשה אחרת, א אנדערע פרוי, ס'הייסט סתם א פרוי, איז די דין איז אפילו פחות מטפח הוה ערווה. Okay, so let's stop over here, מיר לערנען די נעקסטע שטיקל, if we, מיר גייען גיין ווייטער. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ב'. זיי האבן געהאלטן, זיי האבן געלערנט נעכטן סעיף קטן א', און דארט איז געשטאנען אז מען טאר נישט זאגן קיין שום שבט שום דבר שבקדושה, און ס'איז געשטאנען א שאלה וואס איז אויב איינער וויל פארמאכן די אויגן, מען הערט אסאך מאל צו איך קען פארמאכן די אויגן צו ס'העלפט, אויף דעם האט ער געזאגט ס'איז דא א מחלוקת, בעיקר נעמען אונז אן אז ס'איז זייער א שוואכע היתר פארמאכן די אויגן, איז אויב דו האסט נישט קיין ברירה, און דו, איך ווייס, let's say דו ביסט אויפן plane, און פון אלע זייטן איז דא מענטשן וואס זענען נישט צניעות'דיג אנגעטון, it's not gonna help what you gonna do, איז דעמאלטס פארמאך די אויגן, האסט נישט קיין ברירה, לאזט מען זיך, לאזט מען דיך, אז דו פארמאכסט דיין אויגן ביסטו מסודר. אבער דאס ווער יעצט בדיעבד, לכתחילה וואלט א מענטש געדארפט אויסדרייען די קאפ, שטיין א אנדערע וועג, פארמאכן די אויגן אליינס איז נישט קיין גלאטע מהלך. פאר דעם האט מען געזאגט אז ס'איז דא וואס, למשל וואס אויב איינער איז מכבד א ביי א חופה, so most times ביי א חופה, יא, מען האט אויסגעשמועסט אז דער מהרש"ם האט געזאגט אז ער פאר זיך האט קיינמאל נישט געמאכט, אויב אז ווען אזא מין פאל פלעגט ער נישט זאגן די ברכות, ער פלעגט נאר זאגן די ברכת אירוסין, ס'איז נאר די אנדערע, נישט אלע ברכות. אבער ס'איז דא שולמית חיים מיט רבי ציון אבא שאול, און אסאך אלע שמועסן אויס אז אויב איז אין א פלאץ ווי ער קען אויסדרייען די קאפ זאל ער אויסדרייען די קאפ, רוב מאל היינטיגע צייטן for sure because usually it's men on one side און ladies other side, בעצם קענסטו קענסט דרייען צו א אנדערע וועג, און די חופה איז אינעווענדיג קען מען זיך פשוט דרייסט דיך אויס צום וואנט און finish but you never know ווייסט איך מיין, בקיצור אויב ס'איז א פראבלעם קען דריי דיך אויס, אויב דו קענסט נישט איז זיי האבן יא מתיר געווען דו קענסט פארמאכן די אויגן. ס'דא מענטשן וואס האבן וואס האבן מקפיד געווען אפילו ווען זיי גייען אויפן גאס, ווי למשל איינער רבי אלישיב יא, ער האט נישט פארברענגט קיין שום מינוט אין זיין לעבן, ווען ער כאפט א שפאציר איז מסתמא האט עס געמיינט אדער עפעס א עפעס א לומדישע זאך, אדער א few בלאט גמרא, אדער איך ווייס נישט וואס. So ער שרייבט אז אויפן גאס קענסטו אויך נישט לערנען, ס'האט נישט נאר דווקא מיט דברי, ס'האט אפילו דברי תורה, דארף אויך זיין אין א פלאץ ווי ס'איז ריין, איז אויב דו גייסט אויפן גאס מעגסטו נאר טראכטן פון לערנען אויב ס'איז דא עפעס נישט צניעות'דיג אין front פון you even if you gonna close your eyes. און בכלליות'דיג איז אונז שוין אמאל גערעדט דא איינמאל וועגן דעם וועגן שבת, און מען רעדט פארשטייט זיך אז מען רעדט פון א מענטש גייט אין א פלאץ ווי ער גייט פארמאכן זיין אויגן, פארמאכן די אויגן איז נאר א אפילו בכלליות'דיג אז א מענטש זאל נישט קוקן נישט נישט גיין אין אזא פלאץ אויף דעם שטייט אז ער איז א א רשע איינער וואס גייט אין א פלאץ ווי אויב ס'איז דא דרך אחרת האט א אנדערע פלאץ ווי צו גיין, ער קען גיין אויף thirteenth avenue let's say און ער קען גיין אויף 12, 12 איז more say more clean, I'm not saying 13 is not, but געדאנק שבו, if it's אזוי, right, so then 12, אויב ער האט איכא דרכא אחרינא, הייסט ער נישט קיין ערליכע איד, ס'פעלט אים אין זיין ערליכקייט, אפילו איך זאג גייסט פארמאכן די, ס'הייסט, אפילו ער קען דאך זאגן איך בין מורא'דיג אויסגעהאלטן איך פארמאכן די אויגן, doesn't העלפן. Okay. יעצט וואס איז לגבי א mirror? לגבי א mirror איז די דין אויכעט אז א מענטש let's say קוקט אריין די ער דרייט זיך אויס צו די אנדערע זייט צו א mirror אבער ער קען זעהן אלעס וואס גייט פאר, איז די same type of problem, אזוי שטייט אין אסאך תשובה ספרים, און די אגרות משה שרייבט הוא הדין אז א מענטש קוקט אויף א אויף א טורפת א פלאץ ווי ער טאר נישט קוקן, אויך אין די mirror דאס איז אויך די זעלבע הייסט עס אזוי ווי ער קוקט און ממש אויף די זאך, און ס'איז איסור צו קוקן אפילו נישט ווען ס'איז דאווענען, אבער ביים דאווענען also, so if somebody is gonna see something אין די mirror it's אויך די same type of problem. Okay, זאגט די הייליגע סעיף משנה ברורה סעיף קטן ב', לכסותה, איז געשטאנען אזוי, א פלאץ וואס א. פלאץ אין די פרוי'ס וואס געווענליך איז די חלק באדעקט, איז א טפח איז א פראבלעם. אבל פניה וידיה, איר הענט אדער די פנים, כפי המנהג שדרך להיות מגולה באותו מקום, רוב פלעצער איז עס אפען היינטיגע צייטן, עט זיין א פראבלעם. ס'איז משמע דא אז אויב פלעצער געווענליך אז ס'איז געווען פלעצער, איך ווייס גיין אין א אראבישע place ווי דארט אפשר maybe עווער מוז גיין באדעקט די פנים, could be even the face might be a problem, אזוי זעט אויס דא, right? וכן פריסת רגל עד השוק. so this next line איז א איז א ס'דא כ'האב אמאל געווען אין א ספר, איך בין אין ירושלים אין א בית מדרש נייטרא אויף אויף מאה שערים, דארט כ'האב געזען עפעס א ספר, א גאנצע ספר אויף די line וואס שטייט דא. וכן בפריסת רגל עד השוק, ס'הייסט פון די קני, ס'הייסט פון די בארן פון די פיס ביז די קני, יא, והיא עד מקום הקני, שנקרא קני בלשון אשכנז, ביז די קני איז איז א מותר במקום שדרכן לילך יחף מותר לקרוא כנגדו. אויב די דרך איז אין די פלאץ צו גיין אן קיין זאקן אדער טייטס, איז מותר לקרוא כנגדו, דאס איז נישט קיין פראבלעם אז דו גייסט אן קיין זאקן אדער קיין טייטס. כיוון שרגל בהם אינו בא לידי הרהור, די פראבלעם דא איז הרהור, איז הרהור איז ווענדט זיך צו איז דא הרהור, אויב ס'איז נארמאל אז יעדע איינער טוט אזוי איז שוין נישט דא קיין הרהור אויף אזא זאך אויף די חלק פון די גוף. ובמקום שדרכן לכסות שיעורן טפח, אויב די דרך איז אז מענטשן גייען יא מיט זאקן איז די דין איז אז האט די דין אזוי ווי ס'שטייט דא כמו שאר גוף האישה אז ס'האט ס'איז די שיעור איז טפח אבל זרועותיה ושוקה אבער די זרוע ושוקה ס'הייסט let's say דא אויבן מיט פון די קני ביז די hips אפילו אביסל אפילו רגילים לילך מגולה כדרך הפריצות אסור אפילו ס'וועט זיין נארמאל יא און ס'קען זיין אז א מענטש זאגט אז היינט איז נארמאל אזוי צו טון כ'ווייס קוקסט אריין די אלע גוים וואס טוען אזוי אין די זומער האלב גייען אויפגעדעקט פון די קני און העכער, right אביסל. איז די חלק וואס א מענטש קען זאגן יעדע איינער טוט אזוי, זאגט ער ניין, דאס איז שוין נישט קיין תירוץ. ס'איז דא חלקים פון די גוף, אפילו יעדע איינער טוט אזוי, it's not gonna help you. ווייל דאס איז מער, ס'רייצט אויף מער די מענטש, ס'דא גמרות אויף דעם, אויף special אויף שוק. ממילא any קליינע חלק עט זיין ערגער. so וואס איז די גאנצע באלאגאן וואס כ'זאג דיך אז ס'דא א גאנצע ספר געווען אויף דעם first חלק וואס ער זאגט פון די קני ביז די bottom of the foot, ס'איז דא שטייט אז אויב די דרך איז צו גיין אזוי איז עס איז עס מסודר, ווייל ווייל די משנה ברורה האלט אז די חלק הייסט נישט קיין שוק, it's not called שוק, ס'הייסט א צווייטע נאמען, so ממילא די צווייטע זאך, ווייל דאס איז נישט די זאך וואס שטייט אין די גמרא, קען מען זיך דינגען, הייסט קען מען זאגן אז וואס, אז אויב די דרך איז צו גיין אזוי איז האסטו שוין נישט קיין הרהור. אבער זיי האלטן, אזוי זאגט די פרי מגדים אויך, און אזוי איז דא אסאך וואס האלטן, אז די חלק פון די פיס איז אויך נישט, איז not debatable, ס'הייסט דו קענסט נישט יא, ווענדט זיך די פלאץ ווי ס'איז, זיי האלטן דאס הייסט שוק, איז אויב דאס הייסט שוק, קענסטו נישט זאגן אז מ'גייט היינט אזוי אזוי ווי די נעקסטע דין, so דאס איז א big fight, אבער מ'דארף געדענקען, משנה ברורה נעמט אן אז אויב די דרך איז צו גיין אזוי איז גוט. יעצט אויף למעשה דאס איז נוגע פאר אסאך מענטשן אינדערהיים, יא? איך זאג נישט קיינער זאל מיך באשייגעצן, איך האב געזאגט אז מען קען אזוי גיין, איך זאג די איינער וואס גייט אזוי, יא, יעצט קום נישט לערנען די הלכות צו מען זאל גיין אזוי, אבער איינער וואס גייט שוין אזוי, איז דא די רבי שלמה זלמן און אנדערע וואס האלטן אז אויב דו גייסט שוין אזוי ביי דיך, אפילו גייסט נאר ביי דיך אינדערהיים, יא, און ס'איז דא אסאך פרומע אידן אזוי, אין די גאס וועלן זיי גיין מיט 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 זאקן, אינדערהיים גייט ער נישט קיין זאקן, אויב אינדערהיים גייט ער נישט קיין זאקן, איז הייסט עס נישט קיין מקום מגולה, און דו קענסט אינדערהיים מעגסטו מאכן א ברכה ווען דיין ווייב איז אזוי. נאכאמאל, איך קום נישט זאגן צו מען זאל גיין אזוי זאל נישט גיין אזוי, מען רעדט דא פון אויף איינער וואס גייט שוין אזוי, צו מען קען זאגן אויב די דרך איז צו גיין אזוי, איז דא וואס טענה'ן אז מען מעג. אבער אויב די דרך איז נישט, איז דא וואס טענה'ן נישט אזוי, אבער אין הליכות בת ישראל, די ספר וואס מיר נעכטן דערמאנט, ער לייגט אסאך אזעלכע זאכן אויף די ענינים, איז ברענגט ער דארט פון רבי אלישיב, רבי אלישיב אסר'ט אפילו די דרך איז צו גיין אינדערהיים אן קיין זאקן, עט עס אויך זיין אסור צו זאגן דבר שבקדושה אינדערהיים. right, so. So די שאלה איז וויאזוי מען די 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 מ'קען מ'קען דן זיין, ווייל משנה ברורה זאגט אויב די דרך איז נישט צו גיין אזוי, די שאלה איז וויאזוי מ'רעכנט אייביג נישט דרך, right? זיי רעדן let's say פון א specific פאל, let's say דו ביסט אין ירושלים, און דו זאגסט אז דארט גייט יעדע איינער יא, let's say, okay, I'm just saying די געדאנק, יא? ער רעדט אז וואס אויב דו גייסט נאר אינדערהיים נישט מיט דעם? הייסט דאס מקום מגולה אדער מקום מחוסר? Right, זיי רעדן דווקא פון אזא פאל. So, it's come, we'll talk about a second later, יא? ס'קען זיין ביסט גערעכט. לאמיר לערנען דא, we have to go already, אשתו לכן צריך ליזהר, באשה שמניקת מגלה דדיה, שלא לדבר אז שום דבר שבקדושה. א פרוי וואס זייגט איר קינדער יעצט, איז וויבאלד זי איז אביסל מגולה יעצט, זאל זאל מען נישט לייענען, זאל מען נישט זאגן קיין קריאת שמע, און נישט זאגן קיין ברכות דעמאלטס. נאך איין שטיקל or it's too late? אה? It's too late אביסל. אה, so gonna have to stop. Shoot, okay. מיר גייען ווייטער, okay. Next time. א גרויסן שכח, thank you so much.